Öflugur skjálfti, 4,8 að stærð, reið yfir suðvesturhorn landsins í dag og fannst víða. Jarðskjálftafræðingur segir að búast megi við aukinni skjálftavirkni á næstu dögum. Allt bendir til að kjörsókn í sveitastjórnarkosningum verði svipuð eða verri en í kosningunum fyrir 4 árum. Ríflega þriðjungur var búin að kjósa í Reykjavík klukkan 5 í dag. Finnskir jafnaðarmenn hafa samþykkt að sækja aðild að Atlantshafsbandalaginu. Tyrkir segjast ekki ætla að koma í veg fyrir aðild Svía Finna. Sýndarveruleiki verður notaður til að hjálpa þolendum ofbeldis að búa sig undir réttarhöld. 3 tölvunarfræðingar hönnuðu forritið í samstarfi við embætti ríkislögreglustjóra. Í kvöld ræðst hvaða þjóð fer með sigur af hólmi í söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva. Foreldrar Eurovision fararna segja síðustu vikur hafa verið eins og rússíbanareið. Gott kvöld. Jarðskjálfti 4,8 að stærð reið yfir í þrengslum austan við Lambafell laust fyrir klukkan 5 nú síðdegis. Skjálftin fannst vel á Suður- og Vesturlandi. Kristín Jónsdóttir jarðskjálftafræðingur hjá Veðurstofu Ísland segir að ekki sé hægt að útiloka að þetta sé undanfari eldgoss. Búast með yfir frekari skjálftum á næstu dögum. Þessi skjálfti fannst mjög vel og víða, hann alltaf fannst vel á höfuðborgarsvæðinu og allt austri í Fljótshlíð upp í Borgarfjörð en alltaf mjög sérstaklega vel hérna á nærsvæðinu eins og í Hveragerði. Það mikil spenna greila á stóru svæði og við erum auðvitað líka að horfa upp á það að það þensla, töluverið dýpi við Fagradalsfjall og svo líklega á hans minna dýpi við Svartsengi og þetta er bara það sem maður það er bara mikil aksjón í gangi akkur núna. Allt bendir til að kjörsókn verði með svipuðu móti og síðast þegar kosið var til sveitastjórnar. Ólöf Rún Skúladóttir er við Ráðhús Reykjavíkur. Ólöf, hvernig hefur kjörsókn verið að þróast í dag? Það hefur svona heldur hægt á eftir því sem liðið hefur á daginn en þetta fór vel að stað í morgun og tölur voru þá hærri en í sveitastjórnarkosningum fyrir 4 árum. Hjá okkur er Eva Helgadóttir, formaður yfirkjörstjórnar í Reykjavík. Hverjir eru nýjustu tölur kjörsókn hér í borginni? Klukkan 5 þá voru tæp 37% búin að mæta á kjörstað og það er aðeins lækkun frá því í kosningunum 2018. En það má alveg segja, svona að maður tekur smá poljun á þetta, þá eru fleiri á kjörskrá, þannig að þetta eru samt 2000 manns fleiri cirka heldur en 2018. Það eru allir spenntir að bíða eftir fyrstu tölum. Hvenær koma fyrstu tölur í Reykjavíkurborg? Hérna eilífa spurning. Við byrjum að telja klukkan 10 og ætlum að vera með fyrstu tölur á miðnætti. Við megum ekki byrja að telja fyrr en kjörstöðum líkur og við virðum að sjálfsögðu þá reglu. Kærar þakki fyrir þetta Eva, en þá ætlum við að vinda okkur norður. Þar er hann Óðinn Svan Óðinsson. Hvað er að frétta hjá þér? Já, kjörsókn hér fyrir norðan virðist vera með svona frekar svipuðum hætti og eins og hjá þér Ólöf við erum svona verðum búin að heyra í sveitarfélögunum hérna í kring og þetta er svona ýmist aðeins meira eða aðeins minna. Hjá mér er hún Helga, formaður yfirkjörstjórnar á Akureyri. Helga, fólk er enn að streyma, hvernig hefur þetta verið hérna? Heyrðu, bara ágætt sko. Við erum vísu aðeins undir svona meðaltali. En ekki langt, það munar einhver 0,20% hvað minni kjörsókn núna heldur var 2018. Heldur að Eurovision sé að hafa einhver áhrif? Nei, Eurovision byrja ekki fyrir klukkan 7. Þannig að það nógu tími. En þið eru með svona frekar víðfermt sveitarfélag, þurfa að sækja gögn til Hríseyjar og Grímseyjar. Hvernig hefur það gengið? Heyrðu, það gekk ljómandi vel. Það var búið að ganga frá öll út í Grímsey klukkan 12 og þá voru kjörgögnin sild í land, fóru á landi á Dalvík og þau eru núna í vörslu á lögreglustöðinni Dalvík. Það búið að loka í Hríseyjar, það lokaði klukkan 6 og þau gögn koma til landsins rétt 7 og þá fer bíll frá okkur út hittir á sandin og tökur Hríseyjargögnin og svo út á Dalvík og sækir Grímseyjargögnin og kemur þeim til okkar. Allt undir kontroll heyri ég, en svona síðasta spurningin og mikilvæg spurning, hvenær fáum við fyrstu tölur? Já, vonandi ekki seinna en 11:30. Takk fyrir þetta, Helga Eymundsdóttir, formaður yfirkjörstjórnar, vonandi ekki seinna en 11:30. En Ólöf Ragnarsdóttir, hún er í Vestmannaeyjum í svipuðum erindagerðum. Ólöf, hvernig er staðan hjá ykkur?
Já, Óðinn, hér er spennan eiginlega alveg ótrúleg í loftinu. Það er líka, ef við munum það, síðustu sveitastjórnarkosningum, þá var það mjög tæft. Sjálfstæðisflokkurinn hefði hann sturt 5 atkvæði til viðbótar til að halda meiri hlutanum. Hér hafa engar skoðanakannir verið gerðar, þannig að fólk rennur svolítið blint í sjóin en búist við fyrstu tölum svona 10:30. En kjörsókn, við vorum að fá þær upplýsingar kjörsóknina núna 6:00, þá var hún betri en í síðustu kosningum á sama tíma, þannig að hún var rétt rúm 53% en 49% árið 2018. Þannig að vestmanningar eru kannski búin að átta sig á því og hvert einasta atkvæði skiptir máli. Og við tókum eins við Grímur Jón Sigurðsson tökumaður fórum á kjörstað í dag og tókum smá púlsinn á fólki og vorum að spyrja hvernig haldið þessar kosningar fari? Þetta var afskaplega tæft og spennandi síðast í sveitarstjórnarkosningum hér í Vestmannaeyjum. Hvernig verður þetta núna? Ég veist að verði bara svipað. Svona kannski að heima í missi einn mann. Ég held að heima í vinni. Ertu svona viss það eða akkur heldur það? Ég alveg ekki viss. Ég vona það bara. Það alltaf fjör í eigum, hvort það eru kosninga þjóðatíð eða keyra leigubíl hjá honum Herði. Og hvernig haldið þetta farið ef ég myndi byggja ykkur að spá? Spá? Ég held þetta verið tæft. Ég vona bara að fara að svipa að nátt og senast. Hefur þú trú á því að það gerist? Þetta verður mjög jafnt. Ég bara vona að fara á betri veginn. Hvað vegur það? Ég get alveg sagt það og skammast mér ekki til það, sjálfstæðisflokkurinn. Hefur þú trú á því að þeir ná aftur meira líka? Ég ætla að vona það. En hvað segir þú? Mér eiginlega alveg sama. Ég hef búin að vera hérna, sko, að kjósa hinga og þanga og alltaf eftir kosninga þá hefði fatt að ég kaus vitlust. Eiríkur Bergmann, stjórnmálafræðingur, hvaða áhrif getur kjörsókn haft á kosningarnar? Já, það er augljóst að það eru sömu flokkar sem að græða á góðri kjörsókn og aðrir á lélegri. Til dæmis er það þekkt að Píratar hafa einhverjum fylgi yngri aldurshópum og þegar að þáttaka er lítil þá merkir þá oft það að yngra fólk sé að mæta síður meðan að sko sjálfstæðisflokkurinn er gjarnan undirmældur núna í könnunum og hann gæti grætt á einhverju slíku. Maður hefði haldið að fólk væri fyrr á ferðin í dag heldur en að jafnan út af Eurovision. Þannig að, já, þessi þáttaka er nú ekki alveg kannski stórfengleg. En nú hafa kannanir sýnt að meiri hluti í borgin, hann stendur mjög tæft. Og meðan við þar kannar sem hafa verið birtar, telur þú að það muni reynast erfitt að mynda nýja meiri hluta? Já, sko, það má alveg að segja að þessar kosningar eru í það minnsta jafn spennandi og Eurovision og líklega enn meira spennandi því að þessi meiri hluti hangir algjörlega á bláþræði. Og falli hann að þá eru kostirnir ekki augljósir og hugsanlega er þá framsóknarflokkurinn ykkur skonar oddastöðu og getur ráðið því hvort að hann framlengi lífdaga þessa meiri hluta með því að stíga inn í hann eða snúi sér annað. En síðan eru þetta spurning hvernig sósialistum breiðir af og þeir getur hugsanlega komið inn í þennan meiri hluta sem er núna. En þetta er sko stóra spennan myndi ég segja hérna í höfuborginni. Það voru spennandi að fylgjast með þessu. Heldur betur. Takk fyrir komuna, Eiríkur. Kosningavakan verður á sínum stað í kvöld og hefst hér í sjónvarpinu 21:50 á Aðalrás RÚF. Frétta og myndatökumenn verða á ferð og flýjum allt land og nýjustu tölur verða birtar leið og þær berast. Kosningaritstjórinn lofar heilmiklu fjöri. Það var nóg að vera í höfuðstöðum Ríkisútvarpsins í dag þegar verið var að leggja loka hönd á undirbúning kosningavökunar. Hólmfríður, þú ert kosningaritstjóri hérna á kosningavökunni. Hvernig lítur þetta út? Þetta lítur bara vel út. Ég held að við séum öll mjög spennt fyrir þessu. Þetta eru þetta svolítið mikið batterí, 64 sveitarfélög, það kosið í 64 sveitarfélögum. Og við erum með fréttateymi út allt land. Sumir eru að fara í mörg sveitarfélög og ætla að taka viðbrögð oddvita. Þannig að þetta verður bara mjög spennandi. Og hérna inni gerast hlutirnir. Þetta er ansi mikil umgjörð, er það ekki? Jú, þetta er alveg heilmikið mói að setja upp svona kosningaviku. Í kvöld erum við til dæmis með alveg 11 fréttamenn og myndatökumenn út á örkinni sem verða í beinu sambandi við RÚF í allt kvöld. Svo er það auðvitað framlínan og þar standa Bogi og Ólafur að sjálfsögðu vaktina. Mjög skemmtileg grafík, þetta er nýna nýnálgur, hún er myndrætni, hún er léttari, hún er auðveldari, þetta er... Já, við hálfvitar eins og ég var í heimam, gæti skilið þetta. Er það alveg rétt hjá honum?
Já, mér tekst að skýra fyrir honum þannig að hann skýra. Já. En þetta er mjög fín grafík og skiltin sem eiga að vera frekar með greiningum og þess að ég held að þau séu líka skýrari og skemmtilegri heldur að þið hafa nokkuð tíma verið áður. Og ætlaði að vera að í alla nótt? Eins lengi og við getum. Eins lengi og við þurfum. Sumum mun örugglega finnast kostningavagan skemmtilegri en Eurovision. Eða mér allavega. Þannig að fólk á bara að vona á góðu? Fólk á ævinlega vona á góðu þar sem við bogi erum annars vegar. Sérstaklega þeir sem eru komnir á virðulegan aldur. Já. Finnskir jafnaðamenn samþykktu formlega í dag að sækja aðild að Atlantshafsbandalaginu. Forsætisráðherra Finnar segir að stefnt sé að hröðu aðildarferli. Forseti Rússlands sagði í samtali við finnskan starfsbróður sinn að umsóknin væri mistök. Forseti Finnlands ræddi við Vladimír Pútín forseta Rússlands í dag og greindi honum frá því að Finnar myndu sækja aðild að Atlantshafsbandalaginu á næstu dögum og sagði honum skýrt hvers vegna. Tilanne on tämä. Me olemme maksimoimme turvallisuuttamme niin kuin 10 vuotta sitten hänelle jo kerroin. Nyt kun tilanne on vaihtunut, te aiheutitte sen muutoksen. Me jälleen maksimoimme turvallisuutemme. Se on meidän lähtökohtamme tässä. Í yfirlýsingu frá Kreml kemur fram að Putin hafi sagt Niinistö að þessi aðildarumsókn væri mistök. Annað skref var stigið í átt að umsókn Finna í dag þegar flokksráð jafnaðarmanna, flokksforsætisráðherrans, samþykkti aðildarumsókn með yfirgnæfandi meirihluta. Tämä prosessi olisi tiivis, se olisi mutkaton, se olisi mahdollisimman lyhyt ja sen vuoksi me tulemme keskittymään seuraavat kuukaudet erityisen paljon siihen, että käymme vuoropuhelua muiden maiden kanssa, aivan kuten tähänkin asti olemme käyneet. Það því fátt sem virðist koma í veg fyrir að Finnar sæki fljótlega aðild. Og það sama gildir Svía. Utanríkisráðherrar beggja landa sóttu sem gestir utanríkisráðherra fund NATO-ríkjanna í Berlín í dag. Og þar stendur til að hitta utanríkisráðherra Tyrklands vegna efasemda forseta landsins aðildina. Vi har träffats flera gånger förut och vi har tidigare inte fått höra något om problem med om vi skulle ansöka om medlemskap i NATO, men nu har det kommit nya signaler från presidenten så jag kommer försöka reda ut Þar á hún við að talsmaður forsetans sagði í dag að Tyrkir myndu ekki standa í vegi fyrir inngöngu Finna og Svía í bandalagið. Þolendur ofbeldisbrota geta búið sig undir réttarhöld í sýndarveruleika dómsal sem þrír tölvunarfræðingar hönnuði í samstarfið embætti ríkislögreglustjóra. Ein þeirra segir að slíkur salur hefði nýst sér vel er hún þurfti að sækja rétt sinn vegna brota. Það lítur út að ósköp venjulegt herbergi hérna í húsnæði ríkislögreglustjóra en okkur skilsta bak við þessadir leynist heill dómsalur. Og inn í gleraugunum þá eru þau bara komin í dómsal 402 í Héraðsdómi Reykjavíkur. Já, dómsalurinn inn í sýndarveruleika gleraugum. Þetta afrakstur lokaverkefni þriggja nemenda í tölvunarfræði í Háskólanum í Reykjavík sem sáu þörf á betri lausnum fyrir þolendur heimilisofbeldis og kynferðisbrota. Sýndar dómsalurinn Statum var þróaður í samstarfi ríkislögreglustjóra og lögreglun á höfuðborgarsvæðinu og er hugsaður sem þjónusta fyrir þolendur. Þetta dómsalur í sýndarveruleika þar sem að fólk sem að fara að gefa skýrslu fyrir dómi getur komið undirbúið sig áður en þau fara. Og til hvers? Bara þetta svo ótrúlega mikilvægt af því að bera vitni eða gefa skýrslu fyrir dómi svo ótrúlega streituvaldandi og eins og bara fyrir fólk sem hefur lent í kynferðisofbeldi eða bara ofbeldi. Það allir finnst stressandi að fara í einhverja nýjar aðstæður þannig að þetta í rauninni fyrir hvert sem er að fara að bera vitni fyrir dómi. Hugmyndina sýndarsalnum kviknaði þegar þar stöllur voru í námi sínu í tölvunarfræði. Þar langaði til að vinna sýndarveruleika verkefni sem gagnaðist þolendum ofbeldis og höfðu huga á samstarfi við lögregluna. Að því, þú veist, verandi sjálf þolendi ofbeldis og hafa farið í gegnum dómsmál, þá veit ég bara hvað þetta ótrúlega hjálplegt tæki og þannig að þegar við klárum síðan lokaverkefni, þá vissum við bara, herðu við verðum bara að halda áfram að því ég hefði þurfti á þess að halda og þá hafa fleiri, þú veist, not fyrir þetta. Í kvöld ræðs hvaða þjóð tryggir sig sigur í söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöða. Foreldrar íslensku Eurovision-farana eru stressaðir en glaðir og hafa tröllatrú á sínu fólki. Systur og reyndar eitt bróðir líka eru átjándu og svið. Sískinin eiga ekki langt að sækja tónlistarhæfileikana. Foreldrar þeirra eru Ellen Kristjónsdóttir og Eyþór Gunnarsson. Fjölskyldan ætlar að horfa á keppnina heima. Ég svo fegin að við erum hér. Það var alveg á, sko, í gær vorum við næstu búin að fara út. Við hérna.
En svo ákveðum við að vera heima og við finnum það í hjartan að það var rétt. Því að það eru þau rólegri held ég og við rólegri. Er eitthvað stress? Já, er eitthvað stress. Ég held ég væri ekki neitt stressi. Ég finn það núna, ég komið svona bara einhvern rússipanna, góðan sko. Þetta var fallegt alveg frá byrjun þegar Leilo hringir í þær og segir stelpur eru til að gera lag með mér og þær hugsa máli og segir auðvitað með Leilo, já. Og svo segir hún, ég held að við sem ekki að fara að vinna, sko, þetta verður bara svona, við verðum bara sjálf okkur samkvæm. En það er aldrei að vita, rétt áður við kvöddumst bárust fregnir utan úr heimi. Hérna ég að fá skilaboð frá vinni mínum í Noregi sem segir, NRK's Eurovision Expert Team er í dag að spá börnunum ykkar í fyrsta sæti, í fyrsta sinn. Þannig að það er... Hvernig líst ykkur á þetta? Já, það er náttúrulega ekki hægt að gera betur en það, en við hérna... Ég er bara orðlaus, ég veit það ekki. Já, akkur ekki. Og nú styttist því að systur stígi á sviði Torino á Ítalíu og bein útsending frá Eurovision hefst klukkan 7. Björg Magnúsdóttir er við tónleikahöllina. Björg, er allt til reiðu? Ég veit ekki alveg hvort ég geti svarað því fyrir hönd Ítalana af því að öll skipulagningin hefur verið dálítið svona suðræn og ítölsk, en eitt er á hreinu og það er að systurnar eru tilbúnar. Þær voru hérna í búningsherberginu rétt áðan að taka svona lauflétta hugleiðslu stund til að sena sig, en það má auðvitað ekki gleyma því að að baki eru margir mánuðir af undirbúningi vegna þessa atriðis, bæði hjá systrunum, systkinunum, pródúsent, leikstjóra, búningahönnuði og svo framvegis. Þannig að nú í kvöld er auðvitað ákveðnum hápunkti náð þegar þær komast á svið í úrslitum Eurovision og það má heldur ekki gleyma því að gera lítið úr því að nú er Ísland að komast í úrslitin þriðja ári í röð og það er bara nokkuð góður árangur svona allavega miðað við þessa litlu eyþjóð sem við erum. En það er, já, það verður hart barist hérna á sviðinu fyrir aftan mig í kvöld. Það eru 25 þjóðir sem að, já, flytja sitt lag í kvöld. Við erum auðvitað nummer 18 í röðinni. En svona sigurstrangleg þykir Úkraína, Ítalirnir eru með fantaflott lag, Bretland og Svíþjóð. Þannig að það veit enginn hvað gerist, en þetta ræðst auðvitað á sviðinu hér í kvöld. Og hérna bara sameinast fólk frá öllum heimshornum, öllum löndum í þessu markmiði að dansa saman og syngja saman áfram Ísland. Takk fyrir þetta Björg Magnúsdóttir í Torino. Og þá veðri, nú fer hlýnandi hjá okkur eftir kuldakafla. Það er suðaustlæg átt með vætu víðast hvar næsta sólarhringin, einkum sunnan til á landinu. Minnkandi úrkoma þegar kemur fram á morgundaginn og svo birtir til fyrir norðan seinni partinn en sunnan og vestalands verður þungbúið og dálítil súld. Það verður milt í veðri, en Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann ætlar að fara nánar yfir veðurhornan og loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Valur tryggði sér í dag sæti í úrslitum úrvalsdeildar kvenna í handbolta. Valur lagði KA Þór í fjórða leik undanúrslitanna í dag. Selfoss er eina ósigraða lið bestu deildar kvenna í fótbolta, en fjórða umferð deildarinnar var leikin í gærkvöldi og í dag. Og spennan í Lundúnum var mikil þegar úrslitaleikur ensku bikarkeppninnar í fótbolta fór fram í dag. Og erum við kveðum ykkur rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Öflugur skjálfti, 4,8 stærð reið yfir suðvesturhorn landsins í dag og fannst víða. Jarðskjálftafræðingur segir að búast megi við aukinni skjálftavirkni á næstu dögum. Allt bendir til að kjörsókn í sveitastjórnarkosningunum verði svipuð eða verri en í kosningunum fyrir 4 árum. Ríflega þriðjungur var búinn að kjósa í Reykjavík klukkan 5 í dag. Finnskir jafnaðarmenn hafa samþykkt að sækja aðild að Atlantshafsbandalaginu. Tyrkir segjast ekki ætla að koma í veg fyrir aðild Svía og Finna. Sýndarveruleiki verður notaður til að hjálpa þolendum ofbeldis að búa sig undir réttarhöld. 3 tölvunar fræðingar hönnuðu forritið í samstarfi við embætti ríkislögreglustjóra. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefur rúv.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka rúv appið en það er æsi spennandi sjónvarskvöld framundan. Eurovision og kosningavaka sem mun standa framundir morgun. Svo minnum við á sérstakan aukafréttatíma sem verður hérna í sjónvarpinu í hádeginu á morgun þar sem farið verður yfir úrslitin. En þessum fréttatíma er lokið, hafið það gott og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Eurovision 2022. Bein útsending frá